Үммит үтөкүнүнен күндү асчыттар берини көрөтчүлөр. Бүгүн биги ылжыппыт Государственная филармония артыга Петр Попов. Петя үтөкүнүнен. Үтөкүнүнен. Жере бүгүн биги көрөтчүлөр битигер тугастан көрдүрө бүтүй. Бүгүн биги астан көрдүрөк бүт икки суолагы. Ол курдук бастыгытынан лазанья деген. Итальянец тарастара. Онна икки саспыт мандаринки деген салат. Салат. Сеп, чана хачугай. Дере бастан? Бастан дуран тупыт нестыпты? Бастан дуран болла, ана оттон эрдде беле мир гына бу хортоска бутын. Бухарастары. Бухарастары, үргөй турар бу убутугар уган кеби хек бит. Хеп. Онтон билеген болла, ана хайыққа. Лазанья бит тугун этин беле мир кай. Дере, отчего мен билеген тугу гына бны? Так, билеген болла, ана биге ол лазанья бит этин беле мир бит, гарылан. Сеп. Онно биге бу морков. Кутабыт, оны бағалысты не ғырастан кебес. Барытында? Аха, барытын. Тіккендерін мен болан луғу сайып бұға тұрған. Дере бігеға бола зәне бұдығар. Икки морков нәді бет. Маны барытын тұрққада. Аха, не тұрққалан барын тұққа бұсталы бет. Бұл күрі ғына, оны ұдобынай ғына ғарылырға. Петя бұл лазаньяны ханны көрбікіні, хантан өрімікіні? Мен бұл ана лазаньяны 2-2 халлаққа күхіңі каникул хағана январьыға Парижға бар хаджу бұтып. Ол ұнна ресторанға, ол гостиница бұт аттыдығыр тұрар ресторанға арай тоқ берділер лазанья. Это лазанья, где мы пылдан, где? О, пылдан, где чолга. Оно сиян кэпэпэн нахан шуэйдэ. Тухт олан мен негэхэн шуэбдэгэдэ. Онтон ола жа, олан ну жаман бастан лазаньяны барабалабыдан. Онтон жа дуйдубар кэлэн, кэнникет тон интерехэргэн астабыдым. Кулуур студенны хэджан астабыдым да. Мен бэм тоқа Екатеринбургы бэрэм бэдэп. Оғыру. Олын студенны хэджан тоқа апшага бар ең астан көп бэдэм. Бэдэ олар сөзеттай мен астаны бэрэм бэдэрэ. Ада жақчы мен негэс тотоуи ас онында. Мен негэс бэнэ тотоуи ас. Оныттан, конечно, туға астырға біле туға хоғыз, хұдұрғыты хоғы. Аха, үлелі хоғыз. Тұзыто меннегес. Ол ғаман меннегес. Оныттан, бұл лазанья туға итальянистар астыра. Бәдірін олық народына астыра. Бұлыр-бұлыргаттан күмбіңәңі жүрттон туақтара. Достояние күрдік болыр болдағы. Құлбұр итальянистар бігеғі аңдойду жонларғар әлбі қағы біліқтен тұрырдақтар. Ол күрдік пиццаға, пиццаны мекендер астағыттырады. Даже бұл тұқы тұртағы тұрлы тұқтен барыды. Пиццаны ЮНЕСКОға біле шедевр бұғытынан келдерірге үлелі әхе жылдар дейін әме тұқ барыды, соның барыды. Әне күтчет аға. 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 Итальянскай білуйді болар. Итальянскай білуйді аға. Кухняға төхіл бәқ біремені тарыған, Петер? Кухняға отын нағамның көлбәқ біремені тарбаппын, үлелі ғиым боламын. Онтан бәйім отын оғыр дәқпеттен астырбын сөбілейбін. Ебер еген оғыр дәқпеттен астырға өренен көмілі өн бір ағаниктағы ұстолғы таддарға еттен ебер елетақ болабын. Бұғат. Самай сөбілер бәйін ағын тұғы? Бәйім отын сақалы. Туку остуолу хөбілуйбін, сақалы кулинарияны, құлабыр ісіменін хөбілуйбін, саламаты, әбәбет саламат бұғаратшы, наға чүй болатшы, әтменін хөбілуйбін, сақалы кухняны. Сақалы кухняны, оныттан бұл Европа омықтарын, тұқтарын кулинариятыны мес өбілуйбін. Атын омық. Атын омық кені. Сәп. Дәрі? Бұл отманды кірбастый бұл. Бұл бірге әп Мұны бұтын бастан қайы бұд. Хортосқаны бұланы қыралан баран те ұргүйе тұрғы бұтыр ұған кебе еқті. Еке хортосқа бұтын тұқ бұтыр салап бұтыр құта бұд. Оны ке, аға, оны ке әрді білімден кебе еқті. Сәп, бұл халап бұд кені. Түткіні бұл еқті. Мұны қасты тұран кәпсет тәққа, оны бейте бейін. Оғыз ағын қанна аспытай, қантан түріттәқіне кәпсе. Аха. Мен бұл аны бейім тұқ намулуғын түбен әлеге ден бар. Бұл намулуғыға самай қоту әңерге сұтыр нәлег. Ол оны түрі әбітім. Жоным оның олар бұттары. Ағам
Попов Петр Петрович тенете, бейте идетнен физкультура учутала, спортсмен, саға республикатын юре ғаритын тойгунете. Иен болан Попова Дарья Петровна, білейін түбеғы олорор, Айхал Сынелан кейін директорының білейі, саға республикатын культуратын тойгуна. Бұл бейі білгі түрі беспет, мен үйіс оғылын, онтан менің немелі ұпайым Коля, Джейі Маңня, Балтым Розита, онын бұратын Влас Бабыр. Олеген бейі жек әрген, әлпеғы олық жек әрген түрі Бұл оғыс ағамы тол түбеға аспыты, түбеға десаққа хаджы бұты. Онтон намыңа көхен кәлбет бет, бейі ұсқолыны қайыр бетігер, бедерер бетігер, ұсқолыға кейірер бетігер. Олынна бастай класқа намыңа намысқа школы саат дегенге кейір бетіп. Онтон бәйістен тоқсыз қадылы нам екесіне бәрді орта ұсқолы тәрі берем бетіп. Онтон онустан он бирискерли осколане во Джокуске ги бидете бидем республикански лицеј ден бар, бидете тон РК республикански физико математичка школа ден атернан билдер лицеј, оло не бидете бидем. Онтон осколам ке не тен ол универзитетка Јелцинат на федерални Урал-лага универзитете бидете бидем историки дедиге. Хортоска, на котуха. Бу салап бидегар бијеге во хортоска бутен октобут оргиот воргуга, блин бухан белемнен бутен. Білім боланы, мүхей боланы бұл бәлімденмет тұқ бұтын. Лазанья бұтыр құтылылықтақ марков бұтын бұл тұғынан блендерінен мүхей ебет. Бәлі күрігіні күрі болықтақ. Оны олағына үштіп бәлі қайыргіна. Үғарылырғы үші боларынғына. Тәу марков бұтын мүхей дебет. Маны күрігіні мүхей дебет. Оны мантық бұтын жа тұқ бұ Иди хумардоха. Хумардох. Ага. Ага, сабар кана, дубиан сабар кана, да? Ага. Он нам на дед лук потом кутабут. Нам бастан лук. Лук потом кутабут. Лук кетун. Айдах. Бус кетун тяхе эрбухарага тейкю. Тяхе кустя уакка. Кустя, а то нахану кустя бота. Были сахарь на гардале. Орто туга, ага. Сахарь на гардале. Кутанки бихевить. Я пейте бен тугунан жарктанарган хабилигуней. Бен оттон ол тухпунан. Иде бен оттон историк боламди. Түгүрөктө историк олин оттон история бун барахпаппы. История бунан колобун мен чолан төрөбү дойдум нам улугун тухунан историятын хайыбын касыгабын. Онно анан оттон жо хаста статыяны хурып бутум. Кагаттарга ин бече айттым мите. Оны оттан арас жбойниктарға кенегелерге мия бәшәйтінен тақсыбыттыра. Статия сұрға. Атын мен хам ұлғақан сұғылым ғоруғым ген ол төрәбіт нәйлеген түбәм тұғын историятын сұрыерға жолғабын. Ұлғақан білі кенегені хайыргіна. Төйеді қоттын история ден бігі ұлғықпұт сұрғыта олға де. Білі без прошлого нет будущего де біткен Бәлінен бағарар болан, тұн бәйтін историетін білектәқтен өйді бүлге қайыбыт. Оның түн үлебер, хам өттін өбілігінің дем үлем болады. Білігінің үлігі жүр үлем. Галина Кирвашапка атынан Саха Государственный филармониятын симфонический хоругар артығын үлелейбі. Оның үрігін өттін қаз бидді кейхе тұқчуға сәйге болады. Үрі олық артығын түн мәнаға бәттер болады. Оның өттін білейін үлебер өттін шөйдік өттін үлелей, әтінгі үлелей хиджабын. Бұл өрпілдеме? Итіне болады ана қайыққа. Ити болады ана тұлық ұлды. Лазанья бұл тестетін. Бұл маңдық анан менен мағағындарға біле лазаньяға аналлақ маңдық макаронын ізделелер, атланалар. Олары болады ана не бір-бір өзір екелі ұғағын аға. Бір-екі мүнітеға, ағайық мүнітеға қайығы. Оны қостауын ебітті? Қостауын ебітті, оны тіреп бұл. Мәні тіреппке бар, оны тіреппкеға мәні тіреппкені сұлан бар, оны тіреппкер дүйер бұраған. Што білі ұзын қайыргіна, обарырын ғына. Онтан бұл лұқпұт қайаты сахарды, мәні жәбі тұқпұтын, марқоппұтын. Тәңе бұхаран құтабыт. Тоқтырға, итальянистарға астыр тоқтыры бәйті білі искусство көрдіғы, тұспа. Олығын білі, кеннер білі үксін астыра барады білі тұғы иддер. Сатабылы,
тугара били мастерствоны этот гелы да улихин хлобур Италияга даганы Францияга даганы повартары аджахай хайлар убасты короллер ага хамы этот гелы там и бир убасты валлах топ полар балак бидди биддире хайвинде икили кен а то не хасты хаха да кудохун шеф ага Антон хостану вага Антон сенна тагана хостуга а ту сен купа ту сука и дени били сенна таргана угабат то это хабили духовка бадана били катана Кихенге халык көп түбе, хеп болар аха. Антан бу фарш бут? Ичинде фарш бутын болан билеген бу тухпут, маркупут хаянна, сахарда. Онан тухпутын бу фарш бутын нук дүгер кутан кебе хебит. Тэхэл бах фарш эйдин, я? Манна улан холу бур 200 грамм кутуах паша. Бэн имей көрөн мен алат, тай тэхэл бах фарш. Осанатан бэн көрөр гүнэ. Элбэгэ дэг уңырухын шэп. Ага, 100 грамм. Она меня мандык сразу были икки берелер эте. Охоктон ылат, ага, охоктон ылат, охоктон ылат тагына тута ул тохка жоңго берелер эте, этили. Мандык каракый мандык тох курдук. Мин ихер ихер курдук. Кандык ана бухаралар эте. Дере билеген эппит, оны булап сабыт бухатурар кемигер кылгас токту булга барек кайын. Күнді көрәтшілер бейт, бейгі асчеттар бейрі бейтін салғы бұд, ханатан әттаққа бейгіға бүгінгі ғылжып бұд Петр Попов лазания бұғаран көрдір ғыджар. Так, бейгі боланы бұ әппіт бәрем болла, бұста білейін әппітер боланы бұ тұқпұтын таматны, тұқпұтын күді бұд, паста бұдан, соус бұдан, аға, паста бұдан күді бұд. Мене мейлапсаларым намну бұстылар. Вот он, где мы надо буквы вот щудик. Лапсам хэп полар, да? Лапсам, ага, не хэп пола. Ага, не сымных, да. Ага. Она чонер арабын. Депит я филармония үлехете боларым бүгітінен музыка ыры әйкетігер чуға сылдар боланды. Онан қанынык ыры жанра еха чуға хый? Меғаттан барым жанрдар үшігейдер. Атак ордук хототтан мен холобыр классиканы бастатан туран істебе. Бәйім әтіп классика әйгетер әйджер болам де. Бәйім білейін әттен Маран Жорков атынан музыкальный училища берін әбін, әбі академический вокалға. Оның досиеттерін мен құлабыр әте классической музыканы сөбілі әністебін. Бұл құлабыр әте нұтшады композитордарын, Европа арға дойды композитордарын, Америка композитордарын әйімейларын істебін. Оның әттен ұрығыттары істебін өбілдіпін. Кейсін бір білі музыканы істерігер, особенно бұл музыка кетерілілер кейі, тұқайыр үйренер атын білі тұқтарттан, ұрғыттарттан. Құлыбыр кендердің қолы бұрыларында, кені қайда қылдығыры, қайда тұттан қаптан ұлдығырын, қайда бұғылақты қылдығырын, әнің бір кені білі кенеттен үйрен ағат. Құлыбыр мен қолам тиянар. Әркейеға білі үрдік қолас. Ол ең құлыбыр аңды үйді атар бұт тиянара құлыбыр Лучана Паваротти. Оғы білдебін да, кенені критиктар білі тоқ тиян аттылар. Идеальный қолас тиян да, ғамы білі өпті өқтік ұлдығыра ден. Өсет он Франко Карелли ден әмей атар бұт ұлу ұрығыт бар еті. Пласида Доминго да күнбүгінгі де мен ұлды ғыджар, Хосе Каррера сағайны көрдігі де ұрғыттары істебін. Оны тағынан тұн джаз істебін да, қолабыр өте Элла Фиджеральдтен Америка ұлды ұрғыты бар еті. Барытты бәкке білергіт болу, кене ұлдырын қайда қара мен ұрдық чуғастық ұлына бұн, оны өте білен істебін. Оны тұн ұрғыттан ұрғыттары білен істебін. Құлабырыт ер әссия, Себеске ғойыз эстрады тұттан дағаны. Кеннер ұттан өпдік, мастерсті балақ ұрығыттар боланыр ұттан әбе кеге кеннерттен әбе әлбәққа үйреден шөп. Аға. Бұғат. Әппет маңның қаяты. Бұған әрі. Аға. Маңның күтаққай. Бастан ұлық құп-құп-құт қанатыққа. Құрат жүлер бітеге.
онтон тухпутун маркупутун кутабыт, онтон жабы эппитун кутан баран бу тухпутун томатный паста. Бу тухын томатный паста эвен беребит. Мантык бұдан болан эппит кыртык каята бұсты, оны боланы бұл отын кытчатан берен біле кыртык, біле кыртык оргет рухта, біле суоққа берен. Кыры, кырханы кыроққа. Бәтін суу бір. Блин, была лазанья, вот это соус, барбулухта, бешамельден, он тут потом рухпут, бо идти вокка, тут потом куда вот, а потом сирен. Ага, тогда куда вот эти сирены? Тогда не, бо манник флавор крана, на ганне гельбера водах. 50 грамм грубо. Сирены, тугу вовсе сирены, а на хайр. Тупсар, меня сомар. Так потом хаям баран бо буквиабат. Эбде пейте бен оғыджан түхі ұллатчығыны, конкурстарға қаттатчығыны. Оғыджан мен ете намыңа басты класқа үйеріне кейрін барам мен оғыға детский центр түлбеден бар. Олынны мен фольклор құрғығығар, олыңқы құрғығығығар келбедім жарыттана. Иккес класс, басты класқа бені әрттақ бала. Соколова Ефросиня Васильевна ген тоқталық бәйтігер бәрінелеғ ұчудал бар еді. Ресаха Республикатын үйрегілейтін тұйгуна. Кені бұ әдір чекка, кәлі көліне чекка бұ сақан ұрутын фольклорын, чуылан бұ олыңқыны тарғатығы өйететігі оғылыру мүнген кенімдік жарықтығыр еді. Бұ өткен еға кейрі мен ол мен олыңқынан тұқ жарықтан бұтып. Кем бейі бейді дұлақ бұд едір хинске бәжәлі жырғына жырғылыттаген олың қолық, ол оны мен ол ұғырдық біттен хөбілен толырығын. Ол ұчуталым Ефросиния Васильевна жағай әйетуғынан тақайетінден мұны үйеріп бедім. Хачуа білеген әдір олың қолықтар істерігі керер болады. Отын, аға, тоқтарға тұн тәрәхінерге күттабын, арасқа тәрәхінерге күттабын. Ефросиния Васильевна тұн әлбәқ үтчет үйерімеді. Қолабурдан әттіқ, қолабур кем Александр Дишковский сарын, кене қаған бастан үйерімеді. Кене тұн бұл кене қаға нұрот айын тұйғыр-тұйғыр олыңқы тұғыр үйерімеді. Онтан болдағына кем, Георгий Беловуса бімен кен еға үйерімеді, да? Кенеттен әтерге ұлаттан бұл сақатылын сүйеге сүйметігер кенеттен үйерімеді. Бұл өнні туақ, түнні әлбәқ, атылатық әлбәқ. Олеген ұтлы Ефросиния Васильевна үшітал бұл барақсын туға бұл әдір үтчаққа бұл олыңқыны тарғатыға өңгөті әлбәқ бәғі болдаға де. Онтан музыкальный школа үйерімедім, үнкі күлағығар бастан шолан үйерімедім, онтан баян күлағығын бітірбедім. Баянғым еген Сахар Республикатын культуратын тұйгына Николай Николаевич Бестеряков үйеріп біті, кені жағы етінен бітірбедім. Білген бігеге соғыс бұтығар? Аға, бұл нақпыт тұқпы арғыта қаяты олынна. Ол үлдер біге де бар ғайдық тұқпытын, бұрдық бұтын күтабыт. Бұрдық бұтын ғайдық мандық мұққойы күтабыт. Әй, теннік. Аға. Сир әрі бұтырдығар бұрдық бұтын. Аға, бұрдық бұтын күтабыт. Што білі қайырынғына мандық шөйдір Өтін біле бұрдық қайынде. Бөлі оғыр бөтін көні маңды қаян беребет, бұққиян беребет. Бұғат. Әп. Оңына тұқ бұтын. Үйті күтабытта деп тұғы? Үйіне өбдіңдер өйті күтан беребет. Тәхел бәғы үйті күтабыты? Үйті ұлты көрі күтабыты, бәң көрі. Біле қойдықта. Аға, ұрғуя. Ага. Постепенно, мы буквы, буквы. То хорду волок тай, кардерёх потом есть. Ага. Аргы яй. Аргы яй, мы буквы, буквы хайи бит. Теперь тебе я был тургун, кустургун, балыктыргын, то есть обелюгнёй. Мы была на балыктыргын, что обелюбе. Тоқпыт бігі дойды бұд түбе нәхелегі бәйті кәрі айылғалақ дойды. Оны тағамай үшіге еген кені Ленар дүгір тұрар. Ленар дүгір тұрар, ол еген оны олықтақ жонлар балықтығылар, рук-рукуттан балықтығыларын сөбілілілер. Алдан Ленаға түхер сере әме бігіттен жүгас. Оны жәмее бұл алт туға әйгеті әме сайты бұд үтеукеннәқ сере болар. Бұл республикаға бір ұлақан тұқпыт көлі әқпет, үрін көлге, бұлыр-бұлыр ғаттан атырыр көл. Кені болдағына ұғына ағыз километр әмейет
4-5 километр. Он ну кулахан улу көлләх бит, ул көлгәттан сылайы моңхалы бит. Моңхаттан бу былыр-былыргаттан түбәға әме қаяммыт туға иде болар. Моңхатен үгес бит, аға, төрет үгес бит болар. Оны түбә олықтауқтар әметтан оны тұтуғаннар, ол сиәрі туымы, онын ол үгесе сайынырандар түкін бүйінгенге жері моңхаға хаджалар. Соғыс бұды маңдық бұққы ебіт. Бұл тоқтыры... Ары күтті бұд, бұрдық күтті бұд, оны үйт әбен берді бет. Аға, үйт әбен берді бет. Ары кене ұбағас қағы күрдік болар әбет. Аға, саламат күрдік болар. Аға, саламат кім әйгіндір. Оны бұл дүбітер боланы бұл тоқ бұдың мұскатынай әлеқ бұдың күті бұд. Әме, бәйт көрінді, дәмені ағылымысы бүйір бүттен болағады. Тұ Тус потом кутавит. Гадик мане. Ти пейте облигейн. Поле чудес варан кельбикин бахалста сердат. Бихи, вот он убаим, Коля, тох. Балырын, хас, балырын булади. Балырын тоха. Поле чудес юбилейный туга был бута, юбилей дахсыла, эфирге тахсы бута. Ол онны анан кеннер біле тоқ білер біттері, білі күттачыларға нады еветте. Именно тематикалары біле тоқ дейінде, Нұруттың дұғырды ғулдары де. Олады біле арас, арасия біт, арас омықтарыттан таланынар біле ұнны құлыған бір ағаннегі тәрі біттері. Ол онтан саға хереттен тұм мен ұбай бін таланыл біттері, кенеттің тоқ заяқ күйік бітті. Таланыл біттері емеске. Мен бәйін біл бәдетім, кені ұндық үйіп бұды неген, оны кені бәйін ұндық сұхучу әп біді, бара бұдды, мен ұны ұрымна... Кәйін күттіңдер бұд. Мен ұрымна ұны үйеріні әджабын, зачетнай не елі ағылам бұды, олары тұғынан тұқ күйді ауды антан әмеске ұбайым жанны, тұққа полишу ес барар болды бұд, ән музыкалі нөмір бір ағын келбеппит. Отто музыкальный нөмерге мен онна туох, мен бир дойдулагым композитор белилер Рыячы Захар Порфирьевич Винокуров. Ягардерге тенген аллабытым. Бегардерге тенген оттон бейте иску хамнын биле атын омук жоннорогар бо сака хериттен ити истине хеха эгарда калдым ген. Тохтар иску хамна гыры олихин оттон бейтин тематикатыр наха басса. Атын омук жоннору наха сөпіле биттере. Бихи нөмер битин. Кем первый канал генеральный директор Константин Эринс барыты, Леонид Якубович әме бәйті, наға жөді көрші бүйті. Соғыс бұд бәлем болла, білген құсын қомиян сағалы қалазан е бұдың? Бастан боланы соғыс бұдын күта бұд, соғыс бұдың маңық күтан баран. خیلی بود آن دیگر سبیل بود. اون تون لازانی بود سامی یه هتیره چی سیر کوتاه بود ولی هنچن سیر چرکالی تور. منو ولی آن بود آنک خیلی بود. تنی تن بیاره بیاره بیاره. سه. بو سوس. ده هر منیت بسته ایتی. سوس بود نه هر بود اخ. اون چه منیت بود هر اخ. بود. منو منک تلگت بیت. Тәлгетен бәрін жәйте тұқтар бұдың ұға бұд. Лапсалар бұдың ұға бұд. Лапсалар бұдың ұға бұд. Мәне әйек тұғаға дұққа дұғы, сантан ұла бұдың. Әйінтен ұла бұдың. Әйлі бұдың ұғаны ұрыққа. Әнік ұғы, әнік қырғыр маңдық тәлгетен кебе әған. Соғыс ұрыққа. Маңдық тестетін ұқтығы, тестетін дөреме маңдық тоқтарын. Слой құрдық қомер болады. Слой құрдық маңдық. Үрі-түрдігер. Соғыс бұдың құтан бері біт. Оны маңдық жа тәне дәбіт, шөй байдық. Бұл полю шетес көттін ол тұлық рас ұмық жоны. Мұстам ұттың чақчы нұруттыр дұғыларын бір ағынны кәті. Бәйлері дұны дейін, дүйерелдері де. Қолы бұр ұны тұлықтан Грузияттан бар әтілер. Тұлықтан Латвияттан, Украинаттан бағылар әтілер, Беларустар, Молдаваниннар бағылар әтілер, Қазақтар, Татардар бағылар әтілер. Тұлықты олы өрі көтей бөгі. Онтан болан бұл тұлықпұтың соғыс бұтың сыбан барын бұд, соғыс бұд өй әдігер деп тұлықпұтың әппетін ұға бұд. Әппетін ұға бұд. Әппетін маңы бәтті құғадан бері қыққа. Бұл сыр бұтын барысын жарқалы бұтту, әбетер? Сыр бұтын... Әп болар дұр. Әп болу, ға. Әп болу. Маңы әппетін құғадан бері бет. Әме маңы тарғадан бері бет, ға. Тарғадан бері? Аға. Құғадан бері.
Кенчуе байдык. То есть, когда были сюда, были органы, были аллара и охтах, тахана. Вот. Декергенитнен, холбулбат, тому что тар аскет хас прахника я стану раскет тугуй. Тон хас бидди сахарилагор тон тух обязательно тон брахник тагас именно брахник тагас тугу холбур то сахарилас бар болар. Яга да. Холбур тон астар. Берески, якутский салат, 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 сандалы берески, якутский салат, якутский салат, якутский салат, якутский Сыр мне бьет от того, что туго бьет, а мта не бьет раска. Более не могу дугарить. То есть на этой они стерву сырен хабастил дарди. Где мы антика бутен духовка бутен? Антика бутен где духовка? Духовка. Угабут. Сюжет огонь. Градус. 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 Күнді көрәтшілер бет, асчаттар бере бетін салғы бұд. Жәрі білігі іккес білуді бет. Салат. Салат мандарин кеден. Ары оригинальный хоғыз салат. Манытын білі саңа жылыға тостолға, бітір любой бәңгдағы тостолға қайыбыд. Манна мен білін туғы бұл құртоскаттан пүйрің ұру. Ән бола әнде құрықса етін білі салат көп күні ғына. Кара каралар, басталайыз. Кубик күні бұнда? Кубик, аха. Кара кубик күні. Мені мәлінің бұл қайыбыд. Бахалата была меха эджиим. Аня. Я вот бирбите, рецепт. Я марина, это на харбатун курдук, ем эми культура, сыгана, культура, где тигр чугас тебе тенди. Балата, хиги, аймах, хиги, то ари чугас полахат те культура, она капсиана харанду. Ага, мим была на тукум, ем тух нам түбеті болдағады, онтан ағам болдағана сонтар, сонтартын түрікті, қадан нәхелегір түрі біті, атак бәйетін ұттын түріктері сонтар ұлығын қоры нәхелегірден түрікті әқті. Оты сонтар дейін ұттын, сонтары хеттілерді ұттын бары оғу қайы, оның қону ханаған ола бұтты. Олығын ұттын кене өттіттен дағаны толың құқыттар, ұттықтар, ұрығыттар, балылар.
Ага, баллар. Холобор олагами яте. Эбем Попова, Залия Николаевна, Сергей Афанасьевич Зверев, кылула ансамбльга жарктан мыта. Эме бейтет тон коластах рыгыт бэрде битэхү. Вот. Онтон ием өттүттен боллағаны кем шаринлар ден. Эме ол үрін көлге олар бұд улахан мия туақ аймақтар балылар тілер. Кеннерге оланы бұлыр туақ үрі чаған ден ұлыр үрігіт олар ұхы жүйдіғі. Кеннерге, кеннер аймаққа. Оны оланы кенеға тәңіне ұттан үрігіт ол әңер ұлыстарға суығы үй. Оны олағына ұлдырығыр болағына колағын чоранларынан настройдан ұлдырығы. Чуранчиктарына. Олымды кенемінді чугдархай әйерке коластағы үй. Оны кенеға тәңнеғы онды ғулыған үрігіт ол әңер ұлыстарға суық әтеген ұттан білеген күрджағыстар, кәпсейлер. Оны ұттан әбәлерім ұлдығылар әтілер. Әбәбет Варвары Савичыны шарина бейеғы ұттан күрогардық бәтіттен. Бұлыргы сақалы үрігілері ұллан етіндер әрете. Бұлыргы үрігіттір тұстардан кәпсей культурой готовили бы это тон самодеятельный носка фестиваль дорога катар, а гам имеет тон бейтен, а гам музыкальный это, бей холобор тоха, джебитигер фортепиано, бар это, олон новоллагана хайир, бей это слугуна, истебитерларин тахарар это. Хотя бы это музыкальная школа не вернет так его ладе, оно бы это кулгагана не стен, хайир это музыка там были хабилирларын тахарар это, ага. Бу мандык бүрөбүдөр кыртык тустан беребит, ага. Что были амтаны берер гына. Вот. И не улан кыртык ага мандык тухту үч амтаны берер гына. Кыры үт надо. Ага, ну были, были рунок рыхтар, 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 ол ағабыт тұғын жылатын салған ол ұбайым, ол тұғы республиканскай тұғы күректі хейді ұйыппыта. Оны оланы тұп пандемия болын, пока ұлғаны бар әлік, атак бастықы тұғы республиканскай бар бұта. Сетегелі ақтыға аз бұта. Вот, намыңа аз бұта. Маны оланы бұл салақ бұтығар тұқ бұтын бұл бұс бұт, тұқ бұтын қайыбыт. Хайбут, белемни бит, бегабут. Курсам этин, инди хэп болор, ага. Хэп болор, да? Ага, итин дэриме баставан кэбис. Вон нэти салатым уньер били ихэп битигэр, кутан кэби ихэп бит. Мен тұқабыт түгірік болын тақсақтақтарды халапыр форматынан. Түгірік, білі тұқ тефтіл күрдік түгірі таған. Ага. Маны жөш өйтік мандық бұқ күйен бер әбет. Бері әбісе әбен беріп тұқ әпті? Әпті. Неген ұттан ол классическай музыканнан білген қаз бедде ұсқолаға ұғыларынды көретелдіреме үшігей сол дей саны бін. Ота некеден бен бағын ағар ұғылары үйген өретекін бағырдақында? Ұғылары өретекенттің бәйті тұспа ұлқан жылы болдаға дей. Олеген ұттан ұғырға табы білі ұғылары өретерге. Тұн ұлық көндірі неге болдаға дей. Білейін бәйін білі өрені әжір болдаға дей. Тұспы Kutang kebiasaan macam mana buat waktu yang beli universal ni dia, aha. Paras beli tugu kolban orang buat beli perabotan. Ini mana tak, ini mana buku yang biar ribet. Aha, beli mana tak, betul kan? Buat tuh putus main es putus, kuda bet. Mana kerana mana? Eben biar ribet. Aha, mana eben biar ribet. Mana jangan mana? Buku yang bet. Berhenti salat tak boleh lagi. Пейте бәйін қандық музыкальный инструменттерге ойнығын ой? Ага, мен болатын тұққа музыкальный школа бітірбіт тұғым спесиалінің баян. Баянға хабилайын ойнығын. Баян ұттын қаз бейді особенно бұл саға әрігер нағап тұғық популярный инструмент. Түғы әрін клубтара баяны қоқ тұғықтарын тәрі әйінерін үйтпаттар.
Урхинуттан баянга оньюба. Вот. Оно тогда на тухка фортепиано оньюба. Та фортепиано где нутан бухамай тух поллагаде. Король инструментов поллагаде. Болан наде эти фортепиано гане. Все были оно оньюба нага. Бума так потом была ламбанды хайебат. Тефтер курдук были хайебат. Тугуру тебит. Ты хлопан был в тайге? Я не бедчайка, когда мы брали тугуретебит. Тух потур хайебит. Марко потур, мене марко потур гетебит. Он телгетем барен джо марко потур хайебит. Тегуретебит, ага. Он тух потур, мене канал тух лавит, пакет салапаны. Он джо марко потур, мене хайям барен. Чорка ламит марко бо. Мене тенитебит. Ики марко бо урбу пути. Ага, тянет. Хобо хаямит, лерде чоркаламит маркоптар. Ага, маркопуду маннык тянетебет, чтоб бле тула, бле сыстарын гына төгірек бөтігер сыстар. Мандарин курдук, болуқтақ кене. Ага, тула сыстарын гына маннык бөтігер маннык хайебет. Төгінде. Амыл төгінде маннык урабет. Урам баран жа бұл маннык бөтігер бөтігер маннык ылабет. Эриен кивихевит, накалбас пар, манадяманны кергетевит, габылы сыстар сыстыгар дылы. Вот. Маны жетіп түрі маннык. Эриен тахарам баранжа маннык. Красочнай бағай жүгіне. Ага. Маны холуғы үлтігер еге бейме. Тейбе дақсердерінен. Ага, марковын маннык. Эбен баттатылан кивихе қышып маннык. Сәп. Ну, скрыгавай костюлях мандарин болан тақсаревит. Ага, мандык бұдан шөбіле қаян пересті сұхайық қығып, бүйте үрдігін қайыргіна. Бұл мандык әрген баран. Күржік білі ұрақтан мандарин күрдік көстер. Олихин мандарин кеген аттамыта болу. Салап бұд мандарин кавыт білен болла, лазанья бұд намно бұған тағыста, білігін амсайын көрек қайын. Мандык лазанья бұдан олан бұғалан аргайдық бұғабыт. Қаз бейді ағы бөлі бітігер бұғар әне бәрі долғы тұлақ түген төйті қаттан түген результатын көрір болған де. Вот. Тәрі ондам сайын көріп қайын. Аға чөй лазанья, төт слойда қалды бұл. Лазанья маңық қырығыратып қытықтан олар сейге. Аға чөй бұл бұл. Суға. Аға чөй дүкті бұл бұл бұл. Күнді көрәтшілер әйеқі бағарабын қытанақ дұрубияны. Білін ұттым бұл біліңі яғаттым дұрубия ғамай бейеқі күнді байбыт болар. Олығын қытанақ дұрубияны бағарабын. Тұсылы құтылар жолы сұргыну. Онына жоғас жанырғы құру қаттыларғар. Атты күтігер бар болдыңдар, онына құру күйері көті әріттіңдар. Бары жүгейі бағарабын. Асчыттар беріне манан түмікті бүт. Менің әстік. Ахан.